Guarani Futebol Clube. Sai 5, David. Entra 15, Marcelo. Informou.